Peb kaus li ob xuab moos no nyuam qhuav tau li tsib peb caug mev xwb na. Ces yooj yim kawg, pw tawm lug ces no tus twg tus pw ces ntws tib tauj. Qhov no pem ces neeg yeej puv nkaus rau kwj hoob thoob plaws na. Xyoo no ces yog ib xyoo uas hmoov zoo zog ntag na, rau qhov tias sawv daws tuaj ib nyuag txhij zog ces coob zog na, tsis zoo txhia xyoo mas txij li pem hnov ntoo kaus mom liab pem los nram no na. Xyoo no ces khawb ntau kawg nkaus li thiab mas los sawv daws koom siab zog lawm. Xyoo no ntuj qhuav ces tsis laib dej siv ces sawv daws kuj ua cai xaij. Sawv daws pheej dag dag hais tias leej twg tsis tuaj ces tsis tau dej siv na, yuav tau muab cais dej ib ntus no ces tus twg tus kuj xav mas cais tuaj thiab. Ua plaub xuab moos nkaus lawm qhov twg qhov no na. Xa tus dej ntws si lawm phooj ywg. Hmoob toj siab lub neej ua noj haus ces tsis yog dog dig thiab, yeej kwv tiag tiag, hws ces nrog zig li no thiab xwb na ib tsoom phooj ywg na. Tsis yooj yim, peb Hmoob lub neej ua noj ua haus mas tsis yog dog dig. Yog sawv daws tsis taab cais ua no ces tsis tau dej coj los ua noj ces yuav txom nyem lawm. Txom nyem tsis muaj mov noj ces khwv nyiaj tau los yuav coj mus yuav mov noj thiab no ces sawv daws thiaj li rau siab ntso li no. Tau mov noj lawm ces yus tsuas txhawm qhov nyiaj mus yuav zaub ntxuag xwb ces nws kuj ua rau yus lub qhov khuas muaj qhov xab ngub thiab tsis tshua muaj kev ntxhov siab ntxhov plawv pes tsawg na ib tsoom phooj ywg.